nande ni gongo kumenya buna chinga kiechiga embule nyinge egendeta kwenekigwa animono asorgongo rwagusi nigo abalemi babere bakuborirwa kweneke buna ngo simeka bale ebimeli ebikwa mabwango elinde kweneke buna amatukabo siomba bwate endagera eisaine chinga kiechio boigo nigo omobisa korwa asensemo yabo basi abagakuboria abalemi kweneke buna ngoso abale ase kiombe gia itunya fama sako elio bakwenyorera chilon nabo igo gokinia obolimi bwabo mulikito Julie Kerubo na mange Omotienyi omotang'ani bwa omwaka January nigo omanyekanete buna omotienyi bwa omorakera boigo na echinga kia bange bakorusiri samura mogondo erio banyara kwanekera boigo korosi omogondo ase ekemeri kende bono niga embura yabeire kegotu omotienyi oyo January ase abaremi abange batwarire obotantanu ase bono batamaiti buna barakore erio barore risamura gokwana nomo sub-county officer bw'abaremi Jared Makori nigo asemi abaremi gosimeka ebimeri biri biranyare kwa maso bwango erio gokonyeka nobonchoreria bwerire wama yeto sikuligeri etore January nande tosakoligeri buya busiye tobone mbura nengenderete bo nyasaye natusiseliye samangani mbura igo ngoteria abaremi na una okoranga ile mwenye uchinjire serikali ya lete ko bilinga de lino neroro igo koranga mbura tumwate igo enhanced rainfall yani mbura ne ngera ko kwa chinga kiri ya koma ko time ko ibiza bariga bali mimo base kwa na musambule tumako mugono ngawe ni ko basotoyo usiyo kwani kera ego to kwa kinye ego kwa fatotsi ase kumabiko kwa ko mabuye to kanya kama songa chache kera bati kwa ni kebia nane tete ko ibiza iga bone ga tune bone iga okoranga ewega patents change to teme usinike bimeli iri ko ile chinga chinga bimeli chinyeni bimeli tungo na bone ko to wata sare ke to ne cabbage ke to ne sukuma school gono cheigoiro akana oto anyora sto kuchira uchiga to nya nonya nigo nomogoko monene ase abaremi ase ensemo y'oboremi yachire nekiombe kiogokonya omoremi na echilon erio koegendereri ase oboremi boigo na ebinto binde buna nonye goakana school fees buna omonyakerogobo Jared Osindi abagakweresa nyatagete omotinyo nane omwaka w'ekirube na 2021 iyo egokonya abaremi baitu ase ekibesa chibiri byanze kabisa tokora 1% abakonya bali bita singicho kwegenda soboremu oburimi bwito ono kwanda tukubali nasinjira abene sapi tu ya temiro okora mwana manga se bodi itu na mbisi kuye ward sapi itu anyoro gusiru mbali ni serikali cyetu cye county amune serikali yensingima asingicho kwari bitoki byokonya bali bito abonda tukubali ni mwezi asoma ubwanja moche onyore kibesa ekimo kanyura asiri uryanse gosase efaida yanse mono ase faida ye eshiringe yemo ase eshiringe ye murayo bigo twalenge wodi yo capacity ata mono ko ile igebo ko tiki ange kenye ngima constituency yetu wodi yetu constituency county na ko ile ono mo to pesa la America na bako member atumikiwa sakia ile na member na mokonya igo ko ni kama sasa kwa wale wanatromoto igere ebesi ni besa ya walba ndi besi kali ya moto igero reko nyabali timo kia bali timo kise timo kinakiri oke biashara igo ngantu ka tukwa nyingi kuna kwa bituka tukalansa to igore ono le tukota nyingi igere ndo basa ko chikero disco igo itunya kama sako ni sako bonde igikire ekagete kromoto asoe anda konye kwana na omoremi oyomo nigaenekia ekiombe konya mono ase okwimukia makabesa erio omoremi goikiranie amagani aye boigo nonye ogwakanera abana school fees ya masomo nya kuirani sio kwa so narapi hapa mito itunya sato ya tahindia ndio ofina maono mwali wanda mmoja tu kwa tarani lakini kana tu ile lona ilikuwa make sure na kuirani ore interest ile ani na mahali ya mmoja ndio mono wana na tabu ile lona akaza na ronga ni tabani ndio banda ile kwa sababu ingoripoteri ya egetaseni kiandizi ninche Julie Kerubo.